Yo les gens, j'espère que vous allez bien, moi ça va super en tout cas. On se retrouve pour le deuxième épisode de Naruto, donc on part direct dans le mode histoire. Je tourne cet épisode dans le même jour que le premier en fait, tout simplement. Voilà, comme j'avais dit, je vais enchaîner le jeu un petit peu. Hein. Résumé. 兄イタチの真実とともに新たなる道を弟は模索する。そしてEt donc on va continuer, je pense que il est quelle heure? Il est 21h17. Donc je pense qu'on va faire toute la branche, on va voir. Vas-y, c'est parti. En tout cas, l'arrivée des Hokage. Et on va les défoncer. Ou on va jouer avec eux. Plutôt. Je suppose. Cinématique. 木の葉のそれも内葉の神社の地下にこんなとこがあるとはね。さて始めるわよ。式封じ海、その巻物に書かれている術を使うにはこの面が必要なのよ。これを使い式封人の死神を己に憑依させ導き出す。そして死神に封印されているものを解放すれば15、サスケ、水月、準備なさい。あとは15、あなたのチャクラを使ってサスケから奴らを外に出しなさい。そうすればトビがサスケの監視役につけていた絶がそのチャクラにこうして表へ出てくるはず。彼らはあの4人を呼び出す生贄となってくれるわ。江戸天聖の術。さあ来るわよ。すべてを知る者たち、先代の火影たちが。これが初代火影、忍びの神と謳われた千手柱間の本物か。これは一体どういうことだ。我々を封印していた式封人の術、おそらくはそれを解いたのでしょう。そしてその後江戸天聖を。初代様、どうやら我々はこの世に再び蘇ったようです。貴様、また江戸天聖の術か。わしの作った術をこうやすやすと。今回は少し事情がありましてね。彼のたっての希望で話し合いの場を設けたまでです。俺は内葉サスケ、あんたたち火影に聞きたいことがある。なんとサスケか。三代目イタチになぜあんなことを。もう知っているようじゃな。あんたの口から聞いておきたい、イタチのすべてを。同胞を皆抹殺し反乱を止め、それにつながる戦争を一人で食い止め、暁にスパイとして入り込んでまで里を守った。わしにお前を里で守ることを条件に出してな。やはりそうか。初代火影、あんたに聞く。里とは何だ。忍びとはそもそも何なんだ。イタチは
兄は木の葉に利用されたにもかかわらず命がけで里を守り木の葉の忍びであることに誇りを抱いていった。己が死んでまで守ろうとする里とは一体なんだ。こんな状況を作り上げた忍び、それを良しとする忍びとは何だ。あんたの言葉を聞いて本当のことを知ってから自分で答えを出したい。木の葉に復讐するのか、それとも木の葉へ復讐だと。それをこのわしが許すとでも。扉間。指を下ろせ。分かった。いやー、すまんすまん。さて、里についてか。もちろん話してやってもよいが、ちと長くなるぞ。いいえ、できれば早急にこの子の聞きたいことを話してあげてください。どういうことじゃ。今は戦争中です。内浜だらが復活し、この世の忍びを消すつもりで動いています。確かにここから2時の方向、何やら強いチャクラを感じる。二代目様のおっしゃる通り、強烈なチャクラを感じる。でもそれ以外にもいくつか。これはそうか、この感じ。ナルト、お前も戦っているんだな。ならば話は後じゃ。マダラが復活したのならここでおとなしくしているわけにもいかん。いいえ、戦場へ向かいたいなら話を済ませてからです。サスケ君が納得しなければあなたたちを使って木の葉を潰すことになりかねませんよ。オロチマル貴様。オロチマルとやら心配するな。分かっておる。まずはその子を縛っておるわだかまりを解いてやる方を先としようぞ。さて、ではどこから話すべきかのう。そうよの。まず里と忍びについて語るには、内葉と千住、マダラと俺についてからだの。激闘に続く激闘。マダラも俺ももはや限界が近く、互いに最後の激突が近いことを悟っていた。Ok, enfin, putain, bah c'était long comme cinématique quand même, hein. Donc là, qu'est-ce qu'on a? On va pouvoir enfin jouer, bon, et je peux enfin parler. Donc qu'est-ce qu'on a? Gagner avec plus de 70% de PV, ok, ninjutsu, combo de 15 coups, ok, une projection, je sais plus comment on fait une projection. Ok, bon bah encore ce combat, hein. Il veut vraiment qu'on le défonce, hein. Voilà. Voilà, toi tu prends ça dans ta bouche. Bon, je suis un peu concentré. Il faut que je le défonce. Je vais essayer de garder mes 70% de points de vie. Donc ça. Tac. On va essayer de réaliser une projection en fait. C'est pas ça que je voulais faire, mais bon. Tiens, prends ça. Ah, j'ai pas trop... Ah, bah ça c'est problématique, hein. Ça, il tape, hein, lui aussi. Mais... Ne te prends pas... Ne te crois pas plus fort que ce que tu es. Oh là là. Oh, je défonce tellement violemment là. Bon, on est pas mal chaud. En même temps, c'est pas très dur.
Ah, j'ai plus de mana, enfin de chakra. なぜ Ah, ça va. C'est mieux que B la dernière fois déjà. On est content. On est content. 終わりだまだらならさっさととどめを刺せ。できないか。それが柱間お前の甘さだ。俺は俺たちのいや俺の里を守る。何があろうとも里を守ることが何より人を忍びを子供を守ることになると俺は信じる。たとえそれが友であろうと兄弟であろうと我が子であろうと里にあだなす者は許さぬ。本末転倒だな。それが里の闇になる。いずれ俺はこの時覚悟を決めた。今を見守るために耐え忍ぶ覚悟だ。今マダラがどう復活したのかは分からぬが俺は確実に友を殺した里のために。そう里とは始まりにマダラと俺が望んだ里とは一族と一族をつなげるものだった。無秩序から秩序を形作りそれを保つための大切な要だった。子供たちを守り無駄な争いを避け平和を実現するものだった。だがお前の兄イタチが背負ったような闇を生み出してしまった。マダラの言ったことは正しかったのかもしれん。この状況を見据えていたのかもしれん。この状況を作り上げてしまった忍びとは俺だ。そしてそれを良しとした忍びも俺でしかない。そして思う忍びとは目標に向け耐え忍ぶものだと。ただ何を目標に置くのかで忍びも変わる。俺とマダラのように。忍びとは耐え忍ぶ者。目標を叶えるために。俺にとってそれが里作りだった。だがマダラは別のものを見つけたようだ。さっきオロチマルとやらが言ったマダラが復活しこの世の忍びを消すつもりとは具体的にどのようなものかは分からぬが。無限つくよみ。里も忍びも国も民も関係ない。ただ全てを現実にはめ己の思い通りに操ることだ。俺の兄があんたたちが守ろうとしてきた全てのものを無にするものだ。ならばなおさらここにとどまっているわけにはいかん。果たして初代火影の話を聞いてあなたの考えはどうなったかしら。やはり刃をこの葉に向けるのか、それとも。許せサスケ。俺はお前にいつも許せと嘘をつきこの手でお前のことをずっと遠ざけてきた。お前を巻き込みたくはなかった。だが今はこう思う。お前が父を母を内葉を変えることができたのかもしれないと。俺が初めからお前とちゃんと向き合い同じ目線に立って真実を語り合っていれば
失敗した俺が今さらお前に上から多くを語っても伝わりはしない。だから今度こそ本当のことを少しだけ。お前は俺のことをずっと許さなくていい。だがお前がこれからどうなろうと、俺はお前をずっと愛している。俺は戦場に行く。この里、イタチを無にはさせん。決まりだ。では早速向かうとしようぞ。それがあなたの選んだ道というわけね。では見せてもらおうじゃない。内葉サスケ、あなたが起こす新しき風を。Ceux qui savent tout. Enfin, bon, on va pas beaucoup jouer, je crois. Hein. Beaucoup de cinématiques. Là, on a pu voir un petit peu Itachi. Hein. Rang A, évidemment. J'avais pas réussi à skipper les cinématiques, parce que des fois c'est un peu long, au bout d'un moment, on sature. Hein. À côté de l'histoire. Hein. Cette histoire annexe n'entre pas en jeu. Allez, on va faire le truc annexe, bien évidemment. D'accord. Allez. Allez, on est fou. C'est pas...覚えてるか、ガキの頃にここで話したこと。ああ。J'ai trouvé comment passer. Bon, on va passer parce que l'histoire, on l'a vu 8 fois, ils sont à côté et tout. Ah, c'est tout? C'est tout ça? Alors, je réessaye parce que j'ai pas trop compris, là. En gros, je fais passer... Ok, bah écoutez les gars, je pense qu'on va passer en fait directement... C'est même pas une mission en fait. Ok. Ok, d'accord. Bon, bah on est parti, la force de Taka, c'est parti. On va avoir du Sasuke un peu. Cinématique j'imagine. Ouais.おお、ここからの眺めは懐かしいぞ。カリン、チャクラ感じたんでまさかと思って脱獄してみりゃよ。よくもうちを裏切ってくれたな。サスケ。カリン、人質に取られるようじゃ足手まとい。てめえ絶対許さねえからな。すまなかった。許さんごときと思っているサメルがこのろくでなし。相変わらずサスケくんに弱そうね、カーリ。あの髪の色から察するに、彼女は渦巻き一族のようだの。渦巻き一族といえば思い出すな、俺の妻も。兄じゃ。思い出に浸っているところ悪いが、そういうのは今度だ。うん、そうであった。戦場へと急がねばならなかったな。いや、その前にやるべきことがある。戦場に向かうのはいい。だが本当にこいつらも連れて行っていいのか、わしは疑問を持っておる。どういうことですか？足手まといになるならばおとなしくしていろということだ。あなたにはそう見えますか？私たちが。オロチマルとやら、お前はまあいい。他のものが問題なのだ。ならば試してみますか、彼らを。
そのつもりだ。ならば俺も入ろうぞ。戦争前に少し体を動かしておきたい。サルトビ、お前もだ。久方ぶりのスリーマンするぞ。わかりました。ではこちらはサスケくんに15、あと水月、あなたたちの力を見せてあげなさい。なんで僕が？カリンは援護役、戦闘専門はあなたたちでしょう。それでどこで試すのですか？まさかここで？バカな。かつてわしら兄弟が修行場として使っていた場所に移動する。なるほど。 Cinématique 確 enfin. かにここなら迷惑がかからんな。 Bientôt, je pense. 今から我ら3人がお前たちの力を確かめる。ここで力不足と判断されれば。能書きはいい。さっさと始めろ。ちょっと挑発はやめてよ。もっともぞ、俺たちに時間はない。おお、隙が見当たらぬ。なかなかの忍びぞ。面白い。Et c'est parti pour le deuxième combat. Donc, gagner avec plus de 50% d'OPV, toucher une fois avec Ninjutsu, Jugo, Sugetsu, réussir un combo de 25 coups, activer la séquence cachée. Ok, c'est parti. Boum. C'est pas trop ce que je voulais faire. Prends ça dans ta gueule. Aïe aïe aïe. Bon, ça prend ça dans ta bouche. Bon, ils sont un peu faibles les Hokage quand même. Kunai d'or déjà. Oh j'ai fait n'importe quoi. Oh je me suis fait défoncer. Ah non. J'aurais bien aimé que tu te prennes cette petite flèche là mec. Oh j'ai utilisé 2 permis comme n'importe quoi. Oh je me fais défoncer. Ah mais là c'est bon là, tranquille. Je fais un peu n'importe quoi avec mes soutiens, j'avoue. Oh non, ça passe? Oh ça passe, yes. Putain de magnifique cette fin. Il n'y a pas à dire, les effets du jeu, les graphismes, ils sont vachement beaux quand même. Ah non, j'ai voulu l'enchaîner mais... Attends, il y a une technique secrète, je sais pas quoi. Je vais la faire. Wow. C'est quoi ça? Je dois faire quoi? Waouh. Waouh, je comprends rien. Alors je sais pas pourquoi, j'étais trop loin la première fois, ça a pas marché. Enfin, calme-toi un peu, Hashirama là. Ah. Ah, calme-toi un petit peu, garçon là, s'il te plaît.
木竜の術。Pourquoi ça marche pas? Je veux faire le même truc que tout à l'heure, la technique secrète. Pourquoi je peux pas? Faut que je fasse ça? Ah ok, donc lui ça marche, moi non. Comment ça marche? Bon, ça faut que je me renseigne un peu parce que j'ai l'impression de faire n'importe quoi. Oh, je vais me faire défoncer. Et meurt. Ah bien. 我らを相手にここまで粘るとは、これだけの力があれば評価を下すのはまだ先だ。最後までやらねば奴らの力を見極められぬ。何を遊んでいる。水晶派。 Ok, QTE. LB, LB, merde, c'est limité. Ah, moi je suis sur play normalement. Ok, nickel. Nickel.さてどうする。はい、ゴー。 Et voilà. Moi je te défonce à charme. B. Bon ok, j'ai un peu mongolisé, j'avoue. J'avoue. このくらいで十分ぞ。で、結果的にはどうなんだろう。マダラも驚くだろう。これほどの強者が戦場に現れれば。つまり合格ということですかな。まあ想像以上だったと認めてやろう。おさて他の者たちを待たせている。里に戻ろうぞ。待たせたな。いえ、それで結果は。Bon, je vais passer ça. Je vais passer la cinématique, ils vont aller sur le terrain. Voilà. Détruire l'Okage du passé. Ok. J'ai activé les séquences cachées. C'est tout ce que j'ai fait? Non. Si. Oh non, je suis nul. Ouais, c'était pas fou. Ok, donc faudra que je finisse l'autre. Bon bah les gars. Est-ce qu'on n'aurait pas fini une branche? C'est pas fou ça? Je pense que pour le prochain épisode je ferai toute la branche du haut. Du coup je commence à capter un peu comment ça fonctionne. Et du coup là on est sur du SAB. Faut que j'améliore les scores, hein. Je suis un peu nul hein. Bon, je vous laisse là-dessus les gars. Je vous dis à la prochaine. Abonnez-vous, aimez la vidéo, vous connaissez, partagez, voilà, c'est la vie. Je vous dis à la prochaine pour un nouvel épisode. Salut!